Ar gyfer y cwestiwn hwn, mae angen i ni fel dywed ddod o hyd i wrth enghraifft. Nawr gan ein bod yn delio â rhifau cysefin ac nid oes feol ar gyfer cynhyrchu rhifau cysefin, yna'r peth gorau y gallwn ei wneud yw dechrau gyda'r rhif cysefin cyntaf a gweithio ein ffordd i fyny nes ni ddod o hyd i wrth enghraifft. Byddai'n afresymol defnyddio rhif cysefin enfawr yn y sefyllfa hon, gan nad oes dull o ddarganfod sut i'w gyrraedd. Felly mae'n mynd i fod yn un bach ac rydyn ni'n mynd i wirio drwyddo. Felly os ydym yn dechrau gyda p equals 2, yna byddai p sgwar plus p plus 1 yn 2 sgwar plus 2 plus 1 sef 7 sy'n cysefin. Felly dyma pam mae Huw yn meddwl y gallai fod yn rheol. Felly fe geisio ni yr un nesaf. 3 sgwar plus 3 plus 1 yw 13 yn dal yn cysefin. Gyda 5 mae gennym 5 sgwar plus 5 plus 1 sef 31. Felly mae'n edrych yn dda i Huw ar hyn o bryd. Ond yn anffodus ni aeth Huw un cam ymhellach a chael 57. Wedyn ni'n gwybod bod 57 yn rhannu a 3. Byddwn yn edrych ychydig ar sut rydyn ni'n gwybod hynny yn nes ymlaen, ond am y foment mae'n wir fod 3 lluosau 19 yn fwy 57, felly nid yw'n gysefin, a dyma mae ein gwrth enghraifft, a byddem yn ysgrifennu datganiad i ddweud mae dyma'r gwrth enghraifft i ddod â'r cwestiwn i ben. Nawr sonia sy'n gallu rhannu 57 a 3, ac efallai bod hwnnw'n rheol rydych chi'n ei hadnabod, neu efallai ddim, ond y reol yw, os yw digidau'r rhif yn adio i luosrif o 3, yna mae'r rhif ei hun yn lluosrif o 3. Mae hynny'n wir am 9 hefyd. Os ydym yn adio digidau'r rhif ac sy'n rhannu a 3, yna mae'r rhif greiddiol yn rhannu a 9. Mae prawf da ar gyfer hynny, ac mae'n mynd fel hyn. Os ydym yn meddwl am rhif gyda 5 digid, felly dywedwch fod gennym a, b, c, d, e. Yn y rhif hwn, mae e yng ngholofn yn yr unedau, felly mae e'n un lot o e. Mae d yn y golofn degau, felly mae gennym 10 lot o d. Ac yna mae c yn sefyll am 100 lot o c, b am 1000 lot o b, ac c a am 10,000 lot o a. Nawr dyma'r dan clefar, gan ein bod ni nawr yn gwahanu hyn. Felly mae gennym ein e, yna mae gennym d plus 9d, c plus 99 c, b plus 999 b, a plus 9999 a. Felly trwy ysgrifennu hwn y ffordd arall, ni'n cael a plus b plus c plus d plus e plus 9 bracket 1111 a, 111 b plus 11 c plus d. Ar gallwn weld o ble mae'r rheol yn dod oherwydd ar gyfer ochr dde'r hyfaliad hwn, y ran sydd y lluosrif y 9 yma, rhaid i hynny rannu a 9, a hefyd mae'n rhaid ei rannu a 3. Felly, os yw'r ran hon yn rannu a 9, yna mae hynny'n dweud wrthym fod yr holl beth yn rannu a 9. Ac os yw'r rhan yma yn rannu a 3, yna mae'n dweud wrthym fod yr holl beth yn rannu a 3. Gallwn brofi hyn gyda rhifau. Felly byddwn yn rhoi cynnig ar y rhif 13,701. Felly os ydym yn adio'r digidau at ei gilydd,
1 plus 3 plus 7 plus dim plus 1, mae hynny'n rhoi 12. Yna os ydym yn adio rheini at ei gilydd, 1 plus 2, ni'n cael 3. Felly mae hyn yn dweud wrthym fod y rhif hwn yn rhannu â 3. Ond oherwydd na ddaeth y swm digid i fod yn 9, ni fydd yn rhannu â 9, ond gadewch i ni wirio hynny. Daw 13,701 rhannu â 3 i fod yn 4,567, ond daw 13,701 rhannu gyda 9 i 1,522 ac 1 trydydd. Felly nid yw'n rhannu â 9. Felly mae'r un nesaf hwn yn gwestiwn am brawf, ac mae prawf wrth rhaidd mathemateg. Dyma'r peth cyntaf ni'n cwrdd ar y maes llafur UG ac ar y maes llafur A2. Felly byddwch chi wedi edrych ar A, B a C, y prawf drwy ddidwytho, prawf drwy ddisbydu, gwrth prawf drwy wrth enghraifft. Ond cawn edrych ar brawf drwy wrthddywediad, sef yr hyn sy'n codi nesaf pan ddechreuwch A2. Un o'r proflenni y sonir amdanynt yn y maes llafur y dylech chi wybod yw enghraifft cysefin, ac mae hwn yn fater pwysig iawn. Yr rhifau cysefin fel y gwyddoch eisoes yw blociau adeiladu ar gyfer pob rhif, ac felly maen nhw'n wirioneddol bwysig. Nawr, os ydych chi'n meddwl am y rhifau cysefin, pam ddylai fod enghraifft ohonyn nhw? Efallai byddwch chi'n meddwl unwaith y bydden nhw'n mynd yn enfawr, byddwch chi'n cyrraedd pwynt lle mae bob amser rhywbeth sy'n rannu ynddo. Felly efallai y bydde'r niferoedd cysefin yn dod i ben. Ar y llaw arall, efallai byddwch chi'n meddwl, wel pam na fydden nhw'n mynd ymlaen am byth. Yr holl bwynt mewn mathemateg yw nad yw'n ymwneud ar hyn y gallem ei feddwl, mae'n ymwneud â phrofi pethau. Mae hefyd yn braf diddorol iawn gan ei bod ni'n gwybod bod Euclid yn 300 BC yn gwybod y prawf hwn. P'na ef oedd y cyntaf ei peidio, nid ydym yn gwybod, ond mae'n fater diddorol iawn. Nawr, dim ond ar gyfer nodiant rydyn ni'n mynd i ddefnyddio'r symbol hwn i olygu'r set o rhifau cysefin. Ac mae hynny'n cyd-fynd â'r ffaith ein bod ni'n defnyddio hwn ar gyfer y rhifau naturiol, ac hefyd hwn ar gyfer y set o gyfanrifau, ac ati. Felly ein theorem yw bod gan y set P faint o enghraifft. Gallwn defnyddio arwydd modulus fan hyn i nodi hwnna. Dechreuwn y prawf trwy dybio'r gwrthwyneb. Felly rydyn ni'n dweud nad yw'r set o gyfnodau yn anfeidrol. Mae hyn yn golygu bod rhaid bod yna cysefin mwyaf. Byddwn yn galw'r rhif hwn yn P. Ac yn nawr rydym yn gwneud rhif trwy luosi'r holl rhifau cysefin hyd at P gyda'i gilydd. Felly mae'n rhif newydd y byddwn ni'n ei alw Q, yn hafal i 2 lluosia 3, lluosia 5, lluosia 7, yr holl ffordd hyd at P. Ac yna dyma'r tric clefer. Rydyn ni'n ychwanegu 1. Nawr, naill ai mae Q yn rhif cysefin, neu nid yw Q yn rhif cysefin. Os yw Q yn rhif cysefin, yna gan fod yn rhaid i Q fod yn fwy na P, mae gennym wrthddywediad, gan ein bod eisoes wedi dweud mae P yw'r rhif cysefin mwyaf. A dyma'r symbol ar gyfer gwrthddywediad. Mae hynny wedyn yn dweud wrthym, oherwydd bod ein holl gamau yn gywir o'r rhagdybiaeth hon, mae'r rhagdybiaeth hon yn ffug, ac mae hynny'n dweud wrthym fod yn rhaid i hwn fod yn wir. Felly, gadewch i ni edrych ar yr achos lle nad yw Q ei hun yn rhif cysefin.
Wel mae hwn yn dweud wrthym bod yn rhaid cael rhif llai na neu'n hafal i P, sy'n rhannu mewn i Q gan mai P yw'r rhif cysefin mwyaf posib. Yna rhaid i unrhyw rhif sy'n rannu mewn i Q fod yn llai na neu'n hafal i P. Ond os ceiswn rhannu ar rhifau cysefin hyd at P, yna gallwn weld beth sy'n digwydd. Felly os ydym yn cymryd Q wedi ei rannu â 2, yna mae hynny'n rhoi 3/5/7 i ni, yr holl ffordd hyd at P. Ond sylwch fod y 2 wedi diflannu wrth iddo gael ei ganslo. Ond mae gennym ni hefyd 1, a mae'n rhaid ei rhannu â 2. Felly yma mae gennym rhif cyfan, ond yna mae gennym ni hefyd y hanner. Felly nid yw Q yn rhannu â 2. Felly beth am 3? Wel, y tro hwn, os ydym yn rhannu â 3, yna mae'r 3 yn canslo yno, ac yna mae gennym rhif cyfan yma, ac wedyn 1/3 ychwanegol. Felly nid yw Q yn rhannu â 3. Gallwn ni barhau ar y broses hon nes ein bod yn profi P ei hun, a tro hwn bydd P yn canslo, ond bydd rhif cyfan ar ôl gennym yma. Ond wedyn mae'r darn bach ychwanegol hwn gennym o hyd, sy'n golygu nad yw Q yn rhannu â P. Nawr, fe wnaethon ni ddweud nad oedd Q yn rhif cysefin, ond rydyn ni wedi dangos pe bai ein rhagdybiaeth greiddiol yn wir, a na byddai'n rhannu â rhif cysefin sy'n llai na neu'n hafal i P. Ac rydyn ni wedi dangos nad yw. Felly mae gennym wrthddywediad. Felly unwaith eto, daeth y gwrthddywediad o'r holl gamau hyn yn y llinell werth, a'i bod yn iawn nes i ni gyrraedd yma. Felly mae rhaid bod hynny'n ffug sy'n dweud wrthym fod yn rhaid i hwn fod yn wir. A dyna brawf o anfeidredd rhifau cysefin.